โอเคไม่ใช่นะ Hello there. Good morning, everybody. Welcome to the Dhamma for Life program of Wat Yataram and Wala Putta Panya Nantaram in Vancouver. Today we'll see you in the morning of the Christmas day. Let me wish you all a Merry Christmas. The celebration of Christmas Day began actually from the night eve, yesterday night, and continue until the end of today. Most of the country where the people have believe in the Jesus or in the Christianity, Catholic especially, have a long holiday, a long weekend, and maybe continue to also the new year approaching in 2022. Anyhow, wish everybody Merry Christmas, and also wishing everybody enjoy the celebration of Christmas Day and be safe. Whatever the guidelines that the government put into action, please follow all the guidelines of the celebration, because we are still in the pandemic of the coronavirus, which is a new variant. It's going on right now, the Omicron. Yeah, in many countries in Europe, especially in UK, United Kingdom, there are a lot of people are infected. I think maybe the second place after United States of America. The UK is in the second place of the spreading of the coronavirus, Omicron. Anyway, the topic of the Dhamma that I have brought today, it was a really great topic, and I wish I carry this topic for a Christmas Day. That is the Four Noble Truths. But we can discuss beyond just the Four Noble Truths. We're going to talk about the symbolic function of the Four Noble Truths. That one who are walking on the path, practice the Dhamma of the Buddha, has to put them into action, or the function that we have to do to approach the Four Noble Truths. In the Buddhism, the Four Noble Truths is the four Ariyasata, which is meaning the truth of the noble ones, the realities for the spiritual worthy ones. And as we know, the number of the truths of four, they are the dukkha, the suffering, the incapable of the satisfying. Is an innate characteristic of the all existence in the all realms, what we call it samsara. And then the samudaya means the origin or the rising of the dukkha, which arise or come together with the tanha, the craving, the desire or attachment. And then the nirodha, the cessation of the suffering, or what we call it, the ending of this dukkha, can be attained by the
renouncement or letting go of the cause, I mean the tanha. And then the last one is Makka, is the path. Here is the Noble Eightfold Path, which is the way or the path that leading to the renouncements of tanha and the cessation of the dukkha. So those are the four truths, which is called the noble truth. And it's a truth for the one who is the noble ones. They are traditionally identified as the first teaching that given by the Lord Buddha. And this is what the most important teaching in the Buddhism. The four truths that usually appear in many forms in ancient Buddhist texts, which become really symbolic and propositional function that we are going to discuss today. Symbolically, they represent the awakening and the liberation of the Buddha, that of the potential for the followers to reach the same spiritual experience. The four truths are conceptual frameworks that appear in the Buddhist text, or what we call the Pali Canon. And the early Sanskrit Buddhist scripture, they are a part of the broader network teaching, which have to be taken together. The four truths define as an exact definition, but refer to the basic orientation of the Buddhism. The sensory contact give rise to the craving, the clinging to the impermanent state of all things, which is called dukkha. The incapability of satisfying, and that leading to the painful. This craving keep us caught in the samsara, the cycle, the horrible cycle of birth and death. And wandering usually interpret as the endless cycle of repeated rebirth. And the continued dukkha that come with it. There is a way to end the cycle that the Buddha taught, named by attaining what we call the nibbana or the nirvana, the cessation of the craving, where after the rebirth and accompanying the dukkha will not longer arise again. And this can be accomplished by the following Noble Eightfold Path, which confining our automatic response to the sensory contact by restraining oneself and cultivating the discipline and the wholesome state, and practicing the mindfulness
and the jhana meditation. So the functions of the four truths and their importance develop over time, and the Buddhist tradition slowly recognized them as the Buddha first teaching. So this tradition was actually established when the liberation insight came into regard as a liberating itself. So instead of in addition to the practice, the samatha or the jhana, this liberation insight gained a very prominent place in the sutras, which the four noble truths came in to represent this liberating insight as a part of enlightenment. The story, when you see in the Vinaya Pitaka, we see as a story of the Buddha. And then the four truths grow to be as a central important in Theravada tradition of the Buddhism by maybe about the 5th century, which hold that insight into the four truths in the liberating itself. They are less prominent in the Mahayana tradition, which is seeing the higher aims of the insight into the what is called sunyata, the emptiness, and following the bodhisattva path as a central elements in their teaching and the practice, and that is referred to the Mahayana Buddhist tradition, which is different from the bodhisattva path to the end of the suffering, which is the end of the samsara. But the bodhisattva path is itself is a samsara, can be called as a higher samsara, maybe, because the one who have intention to be a Buddha accomplish the Buddhahood is still in the samsara. So like Mahayana tradition reinterpreted the Four Noble Truths in order to explain how to liberate during the samsara, and had that's how the liberated being can still be pervasively operative in the world, beginning with the exploration of the Buddhism by some Western scholars. The full set that can be discussed here today is from the Dhammacakkappavattana Sutta. The four suttas are the best known from their presentation in the Dhammacakkappavattana Sutta text, which is containing two sets of the four truths. Many other sets can be found in the Pali Canon, a collection of the scripture in the Theravada Buddhist tradition. But the full set, which is the most common use in the modern exposition, containing the grammatical errors pointing to the multiple source of set, which is translation problem within the ancient Buddhist community. They were considered correct by the Pali tradition, which is not correct actually.
but we can skip this discuss of the Kappavatana Sutta, which is considered in the Theravada tradition as setting the wheel of the Dhamma in motion, and has become a great teaching, the first sutta in the Buddhism in Theravada tradition, containing the first teaching that the Buddha gave after he attained the full awakening and the liberation from rebirth. So what he mentioned normally translated like this. Now this bhikkhu is the noble truth of the suffering. Birth is a suffering. Aging is suffering. Illness is suffering. Death is suffering. Union with what is displeasing is suffering. The separation from what is pleasing is suffering. Not to get what we want is suffering. In brief, the five aggregates subject to clinging are suffering. That's what we call Panchupatana Kanta Dukkha when we chant accordingly to the suffering. And then again, the Buddha further corroborated. Now this bhikkhu is the noble truth of origin of the suffering. It is this craving, or what we call tanha, which lead to re-becoming, accompanied by a delight and lust, seeking delight here and there. That is the craving for sensual pleasure, a craving for becoming, a craving for disbecoming. Now this bhikkhu is the noble truth of the cessation of the suffering, which is the remainderless fading away and the cessation of the same craving, the giving up and the relinquishing of it, the freedom from it, non-reliance on it. And that is called the sense, the end of the suffering, the cessation of the suffering. That is what we call the Nirodha. And the last one, now these bhikkhus is the noble truth of the way leading to the cessation of the suffering. It is this noble eightfold path. That is right view, right intention, right speech, right action, life, right livelihood, right effort, right mindfulness, and lastly, right concentration. So if we look into this sutta, which is the complete or the comprehension of the Four Noble Truths, that will leading to the release from the samsara, the cycle of rebirth that the Buddha was attained. The knowledge and the vision arise. The Buddha mentioned this knowledge and vision are arising in me. The unprovoked is my release. This is the last birth, and this is now no further becoming. That was the speech that delivered in his mind, from his mind, during he was attaining, after he attained the nirvana. The knowledge that has become a great knowledge by the prince, and that was an knowledge that made change or transform the prince into the Buddha.
and that's how he became a greatest teacher of the world by attaining such a great knowledge, what is called the Four Noble Truths. The comprehension of these four truths by his audience, the five disciples, leading to the open of the Dhamma eyes. The Dhamma eyes is interpreted as an attainment of the right vision, that is called the Dhamma eyes. Whatever is subject to the origination must be subject to the cessation. So this is a very great teaching that has changed the people eyes, changed the people vision, especially the Sariputra was listening, was delivered with this Dhamma from one of five disciples, the original five disciples of the Buddha, called Asachi. The basic set of the Four Noble Truths, according to the Western scholar that mentioned as Itang Dukkang, which is meaning this is pain. Ayang Dukkha Samudaya. This is the origin of the pain. Ayang Dukkha Nirodha. This is the cessation of the pain. And then Ayang Dukkha Nirodha Gamini Patipata. This is the path that leading to the cessation of the pain. So these are the basic set of what is called, when we looking into the Four Noble Truths. The incapability of satisfying, that was termed in Pali as a dukkha. The origin or the source of arising, which is coming into the existence, the aggregate of the constituent elements of factors of any being or existence, may be considered as a cluster that coming together in combination, producing cause, the combination arising, that is called samudaya. The cessation, the release to confine, the prevention or suppression, enclosing, restraining, that is what called the nirodha. And the path, the Noble Eightfold Path, is become a tool or the way to end the suffering, that is called Magga. So these are the truth of the noble ones, the truth for the noble beings. In the Pali term, we term as the Ariya Satya, the Ariya Satya, or in Sanskrit, I think they call it Ariya Satya, which commonly in the Western scholar, they
translated into a noble truth. This translation was conveyed by the translator of the Buddhist text into English according to, I think, one of the most well-known Buddhist scholar in the Western is called Norman, which is I do agree with this translation, and that has been widely used when we talking about the truth in the Buddhism. We are happy with this translation as a for noble truth, because the Arya was actually the term that later added into the four truth. The term Arya in Pali or Sanskrit it mean nobles, and nobles in the Buddhism is mean something very special, means it's not ordinary, it's very valuable, it's very precious, and it's very pure. That was the meaning of the Arya or the noble in English, which refer to the Tripitaka, which referring to what the Buddha translated, or the Buddha the properties of the Arya. The Aryas are the noble ones, the saint, those who having attaining the fruit of the path, mean the middle way, and there is the Tathagata has comprehended. The Tathagata mean the Buddha, which is promote the sight and the knowledge, which is tend to peace, higher wisdom, the enlightenment and nibbana. And the term truth, or in Pali is a satya. In Sanskrit it's called a satya or satya. Is actually a common term in India religion, which is typically translated as a truth, but it also means that which is according to the reality, or the real, but in for many Western scholars, they interpret the four truths are the true things, or the realities whose nature, which the Buddha finally understood on the night of his awakening. So they functions as a convenient conceptual framework for making sense of the Buddhist thought. That was a really prominent translation of the Buddhist, the Western scholars, Western Buddhist scholar, which is I do agree with this translation. When I was giving a consult to the Buddhist student in the university by doing a thesis, try to writing a thesis, or do some presentation, or writing the articles in the Buddhism.
and referring the Four Noble Truths especially. Now we can talk about a symbolic function or the propositional function that the Four Noble Truths are truly set apart within the body of the Buddhist teaching. And it's not because they are by definition sacred, but because they are both a symbolic and a doctrine and transformative within a sphere of right view. As one doctrine amongst others, the Four Noble Truths make very explicit the structure within which one should seek enlightenment. As a symbol, the Four Noble Truths evoke the possibility of enlightenment. That's how wonderful this great knowledge is. They occupy not only the central but singular position within the Theravada canon and the tradition. That is very, what is spinning in the Dhammacakka that represent the four Dhammacakka or represent the Noble Eightfold Path as the eight Dhammacakras. So when you look at the Dhammacakka, you will see two basic versions. One is the four Dhammacakras, which is referred to the Four Noble Truths. And the second version of the Dhammacakras that showing eight Dhammacakras, that is referred to the Noble Eightfold Path. So that has become a symbol, refer to the possibility of awakening as represented by the Buddha, and they are of the utmost importance. So when the Four Noble Truths are regarded to the canon as the first teaching of the Buddha, they function as the will or the doctrines that assumes a symbolic function. They are Four Noble Truths that appear in the guise of the religious symbol in the Sutta Pitaka and the Vinaya Pitaka of the Pali canons. They represents the enlightenment experience of the Buddha and the possibility of the enlightenment for the Buddhists within a cosmology. So now we can explain what is the Four Noble Truths by starting with the dukkha and the ending. The four truths that defy the exact definition, which refer to the basic orientation of the Buddhism, is like this. The sensory contacts give rise to a clinging and craving to a temporary state and things which is ultimately unsatisfactory and painful, and that is termed a dukkha, and which is sustaining in the samsara, that repeated cycle of the bhava, of becoming the habitual tendency. Now this is a very great definition of what is called the bhava หรือคำว่าภพในภาษาไทยเรา
มันหมายถึงจริตหมายถึงนิสัยใจคอของคนเรานั่นเองซึ่งจะแสดงออกมาต่างกันไปตามสิ่งที่เรียกว่าภพหรือว่านิสัยใจคอของคนก็คือภพนั่นเองคนที่มีนิสัยใจคออย่างหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในภพหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าภพหรือภาวะหรือ becoming มันคือความหมายเดียวกับคำว่านิสัยใจคอหรือจริตนั่นเองครับคนเราที่อยู่ในภพต่างกันคนเราที่มีลักษณะนิสัยใจคอแตกต่างกันก็ถือว่าอยู่ในภพที่แตกต่างกันของภพหรือว่า habitual tendency มันก็มาจากการที่เรายังอยู่ในสัมสาระเรายังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏซึ่งก็เกิดมาจากการที่เรามีภาวะจิตที่ผูกพันหรือยังมีตัณหาอยู่ clinging or craving ซึ่งก็เกิดมาจากการที่เราได้มีผัสสะนั่นเองเราได้รับรู้เราก็จะแสดงออกไปตามนิสัยตามจริตของเรานั่นก็คือความหมายของภพที่สืบเนื่องมาจากผัสสะสืบเนื่องมาจากอุปาทานสืบเนื่องมาจากตัณหาทำให้เกิดภพทำให้เป็นคนมีนิสัยใจคอมีจริตเป็นอย่างนี้ so after bhava and then give rise to the chati a birth which is interpreted as a rebirth the coming to be of a new existence or as a rising of the sense of self ตอนนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไอ้เซนส์ความรู้สึกว่ามีตัวมีตนขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราเกิดขึ้นมาในสังสารวัฏนั่นเองคือคำว่าชาติเนี่ยมีความหมายแปลว่า rebirth คือเกิดมาอย่างซ้ำๆอีกขึ้นมาในสังสารวัฏการเกิดเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีตัวมีตนชาติเพราะฉะนั้นความหมายของชาติเนี่ยมันชี้ไปที่ความรู้สึกว่าความรู้สึกมีตัวมีตนขึ้นมาทันทีนั่นหมายความว่าความรู้สึกของอัตตามันเกิดขึ้นมาพร้อมกับการที่เราได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง but it's not atta but it's only a sense of atta sense of self in the mental phenomenon this is how suffering arise because of a contact or phassa or a sensory contact but by following the Buddhist path the craving and the clinging can be confined to peace of mind and a real happiness which can be attained and that's how the repeated cycle of repeated becoming and birth will be stopped will be eliminated so the truth of the dukkha the incapability of satisfying or painful is a basic insight เพราะฉะนั้นสัจจะแรกเลยคือทุกขสัจจะเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของความเข้าใจหรือเป็นพื้นฐานของการเปิดโลกใหม่สู่การดับทุกข์
ถือว่าเป็น basic insight เป็นปัญญาชิ้นแรกเลยที่เราจะต้องมีความเข้าใจที่ทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าความทุกข์คืออะไรนั่นเรียกว่า basic insight that a life in the mundane world or the samsara which is there is a clinging there is a craving to the impermanent state and things and this is what is called dukkha unsatisfactory and painful as all human beings expecting the happiness from the state and things which are impermanent and therefore cannot attain a real happiness จากความเข้าใจหรือมีอินไซต์หรือมีปัญญาเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ซึ่งเป็นสัจจะอันแรกเลยที่เราเรียกกันว่าทุกขสัจจะการทำความเข้าใจตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เรากำลังมีความต้องการกันอยู่เนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนเป็นอนิจจังเมื่อมันเป็นอนิจจังแล้วสิ่งที่เรายึดมั่นไปยังสิ่งที่มันเป็นอนิจจังแล้วมันจะเป็นความสุขได้อย่างไรมันจะเป็นความสุขที่แท้จริงได้อย่างไรนี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจความทุกข์ซึ่งมัน make sense มัน make really full sense มันสมเหตุสมผลมากเลยทีเดียวนะครับกับการที่เราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันไม่ยั่งยืนสิ่งที่มันไม่แน่นอนในเมื่อสิ่งที่มันไม่ยั่งยืนสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันไม่แน่นอนมันจะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงได้อย่างไรนี่คือคำตอบสุดท้ายที่เราหลังจากที่เราถามว่าความทุกข์คืออะไรและนี่ become and this is what become a first noble truth the truth of the samudaya which is arising or coming together the origination or arising of the dukkha is the truth that repeated life in this world in this samsara and is associated dukkha arise or continue or repeated with what is called craving or tanha the thirst the thirsty the craving for a clinging to this impermanent so what is actually tanha functioning tanha is functioning as the clinging to what clinging to the impermanent state of all existence of all things นั่นหมายความว่าตัณหาเนี่ยแหละครับมีบทบาทในการทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่จีรังยั่งยืนซึ่งมันก็เป็นสภาวะต่อเนื่องสภาวะที่เชื่อมโยงจากความทุกข์แล้วก็เป็นสภาวะที่เชื่อมโยงไปทำให้เกิดความทุกข์ด้วยนั่นเรียกว่าตัณหาซึ่งนำไปสู่อุปาทาน so this clinging and craving produce what is called karma which is leading to the renewed becoming keeping us trapped into the rebirth
and renew dissatisfaction ก็เพราะอุปาทานและตัณหาหรือตัณหาและอุปาทานนี่เองครับก็ทำหน้าที่ส่งเสริมให้เราประกอบกรรมดีบ้างประกอบกรรมชั่วบ้างซึ่งทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่วนี่เองก็ทำให้เราเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกมีพบแล้วมีพบอีกที่เรียกว่า renew becoming ซึ่งมันก็เหมือนกับตาข่ายหรือกรงขังที่มันจับเราที่เราถูกจับไว้เพื่อให้เราต้องกลับมาเกิดอีก rebirth พอเรากลับมาเกิดอีกพอเรากลับมา rebirth อีก reborn อีกเราก็ต้องเจอกับสิ่งที่มันไม่พึงปรารถนาอีกคือ renew dissatisfaction เราก็กลับมาเจอมาเวียนว่ายกลับมาเจอสิ่งที่เราไม่ต้องการสิ่งที่เราไม่ต้องสิ่งที่เราไม่ปรารถนาอีกอยู่ดีนั่นแหละ so this is caused by what is called samudaya or the truth of the samudaya arising coming together which finally leading to becoming leading to the rebirth leading to a suffering again a craving includes the kama tanha craving for a sense pressure the bhava tanha craving to continue the cycle of life and death including the rebirth and the vibhava tanha the craving to not experience the world and the painful feeling the dukkha samudaya the term in the basic set of the Four Noble Truths is traditionally translated and explained as the origin a cause of a suffering giving a casual explanation of the dukkha and that was explained in the Dhammacakkappavattana Sutta whatever arises cease the truth of the nirodha or a cessation or the suppression or renouncing or maybe we can consider as a letting go or a dukkha nirodha the cessation of the dukkha is the truth that the dukkha says or cannot be confined anymore when one renounces or confines the craving and craving and the nirvana is attained so the nirvana or the nibbana refer to the moment of attainmentคือพูดง่ายๆว่าพอเราพูดถึงนิโรธะคือสภาวะของการที่ทุกข์ดับเนี่ยมันคือโมเมนต์แห่งการเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่านิพพานนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่านิพพานคืออะไรความหมายที่อธิบายได้สั้นๆแล้วเข้าใจได้แล้วรู้สึกได้ทันทีเลยก็คือในห้วงเวลาที่ความทุกข์มันดับนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เราเข้านิพพานนี่คือความหมายของนิโรธสัจจะที่ทำหน้าที่ในเซตของอริยสัจสี่ so nirvana or nibbana refer to the moment of attaining the nibbana the moment of
of non-suffering, a moment of attaining the moment of attainment of non-suffering, which is resulting the peace of the mind, the happiness. And it's become a final dissolution of the five khandhas at the time of death. You see how important when we understand or when we realize the nirodha, the end of the suffering, the moment. And if that moment arising during the time of the death, that means you are reaching, you are arriving the nibbana at the time of the death, the moment of the death. ผมกำลังอธิบายว่าด้วยความเข้าใจนิโรธสัจจะมันจะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะดับทุกข์ได้อย่างไรซึ่งแน่นอนครับก็ต้องเกิดจากการฝึกฝนแต่ในห่วงเวลาที่ผลของการฝึกฝนทำงานได้ดีที่สุดก็คือในช่วงเวลาที่เรากำลังจะจากโลกนี้ไป the last moment of life if we can make that moment become a greatest moment special moment before we leaving the samsara at the moment of death if you can letting go of the attachment that is the end of the birth, the end of the rebirth. นั่นคือถ้าห่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเราสามารถทำให้จิตว่างจากสรรพสิ่งจิตที่ปราศจากกิเลสจิตที่ปราศจากตัณหาและอุปาทานจิตนั้นแหละครับคือจิตที่ไม่นำไปสู่การกลับมาเกิดอีกแน่นอนครับก็ต้องใช้เวลาที่จะต้องฝึกฝนโดยเฉพาะสติปัฏฐาน4อานาปานสติซึ่งก็เป็นมรรคนั่นเอง so this is what we call it nirodha the truth of the cessation อาจารย์หลวงพ่อบุตตาสะ said once that we can wait a little for the rice to become nibbana. So here the nibbana means the cool state of the mind, the free from the fire of defilements. And his remark, the cooler the mind, the more nibbana in that moment. ท่านบอกว่าหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าเมื่อใจเราสงบหรือใจเราท่านใช้คำว่าถ้าใจเราเย็นลงมากเท่าใดเราก็มีโอกาสได้เข้าถึงนิบบานาในช่วงเวลานั้นมากเท่านั้นคือใจเย็นลงมากเท่าไหร่ความเป็นนิพพานาความเป็นนิพพานของจิตก็มากขึ้นเท่านั้น
the more cooler the mind, the more nibbana is in that moment. And the last one is called the truth of the Magga. This one is referred to the path of the cessation, of the liberation from the dukkha by practicing or following the Noble Eightfold Path. To Indian tradition, in Indian interpretation, it's called moksha, the liberation, the restraining oneself, cultivating the discipline, and practicing the mindfulness and meditation. One can start to disengage from the craving and clinging to the impermanent state and things, and the rebirth and dissatisfaction will be end. So the term path is usually means the Noble Eightfold Path. So this is what we are practicing in the Theravada tradition regarding to the insight into the Four Truths as the liberating in itself. So the well-known Eightfold Path, which is consisting of understanding that this world is fleeting and unsatisfying, and how craving keep us tied to this fleeting world, and a friendly and compassionate attitude to others, a correct way to behaving a mind control which may not feeding or on a negative thought, and try to nurturing positive thought that should be a really constant awareness of the feeling and response which arise, and the practice of the of the samatha kammatthana meditation. So that was how the rebirth come to an ending. According to one of the Western scholar named Jeff Samuel, he explained the Four Noble Truths as a knowledge that need to set out on the path to the liberation from rebirth. By understanding the Four Truths, one can stop this clinging and craving, attending the pacified mind, and be free from this cycle of rebirth and redeath. That's what really good explanation, isn't it? There are many interpretation according to, many interpretation towards the Four Noble Truths. According to the หลวงพ่อ Buddhadasa, he said the birth does not refer to the physical birth and death, but it refers to the death or the birth and the death of self-concept. ตรงนี้น่าสนใจตรงนี้ is very interesting interpretation of หลวงพ่อ Buddhadasa ซึ่งท่านให้ความหมายเป็นภาษาธรรมว่าการเกิดหรือการตายเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการเกิดและการตายของร่างกายสังขารนี้ท่านใช้คำว่า physical birth and death มันหมายความว่ามันคือมันท่านให้ความหมายว่ามันคือการเกิดและการตายของความรู้สึกว่าเรามีตัวมีตนนั่นแหละคือการเกิดที่แท้จริงเพราะอะไรครับเพราะทันทีที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีตัวมีตน
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการทำลายความทุกข์ขจัดความทุกข์เราก็ต้องกำจัดที่เหตุของทุกข์นั่นก็คือต้องทำลายความรู้สึกว่ามีตัวมีตนหรืออัตตานั่นเองครับซึ่งก็เป็นภาษาธรรมที่ทำให้เกิดความเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับคือถ้าเราไม่มีรู้สึกว่านี่เป็นของกูหรือนี่เป็นตัวกูเนี่ยความรู้สึกว่าจะทุกข์มันก็จะไม่มีครับเพราะว่าสาเหตุมันคือความรู้สึกว่านี่ตัวกูนี่ของกูความทุกข์อีกเป็นร้อยเป็นพันก็จะตามมาหลังจากที่เรามีความรู้สึกผิดอย่างนั้นหรือมีความรู้ผิดว่ามีตัวมีตนว่ามีของตัวของตน This is very good interpretation. We call it metaphysical language of หลวงพ่อบุตรดาสะ What he mentioned, what he spoke according to the dukkha, dependent arising in the phenomenon that lasts an instant. It is impermanent. Therefore, the birth and death must be explained as a phenomena within the process of dependent arising in everyday life of the ordinary people. A right mindfulness is lost during contact of the roots and surrounding. Thereafter, when vexation due to greed, anger, and ignorance is experienced, the ego has already been born. It is considered as one birth. ผมขออนุญาตแปลตรงนี้ให้พวกเราเข้าใจนะครับคือท่านบอกว่าทันทีที่มีความรู้สึกว่าเรามีตัวมีตนนี่เป็นของตัวนี่เป็นของตนโมเมนต์นั้นแหละช่วงเวลานั้นแหละเป็นช่วงเวลาที่ความทุกข์เกิดขึ้นมาเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ปฏิจจสมุปบาทครบวงจรพอดีท่านใช้คำว่า process of dependent arising มันเกิดขึ้นมาในทุกๆวินาทีของคนที่มีความรู้สึกว่ามีตัวมีตนมีของตัวของตนซึ่งคนปุถุชนธรรมดาทั่วไปก็จะมีความรู้สึกแบบนี้นั่นหมายความว่าบุคคลผู้ไม่มีสัมมาสติไม่มีสัมปชัญญะเขาก็จะสูญเสียผัสสะที่เป็นอริยะผัสสะที่ประเสริฐเพราะฉะนั้นการมีสติสัมปชัญญะในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราหรือที่เรียกว่าผัสสะถ้าเราใช้สติสัมปชัญญะทุกโมเมนต์ที่เรามีผัสสะมีคอนแทคกับทุกๆอย่างรอบตัวเราโมเมนต์นั้นแหละครับช่วงเวลานั้นแหละครับคือช่วงเวลาที่ทุกข์จะดับเพราะเราเข้าไปจัดการกับเหตุแห่งทุกข์ได้อย่างตรงที่ตรงเวลาแล้วก็ถูกที่ถูกเวลาในช่วงเวลานั้นแหละครับเป็นช่วงเวลาที่ตัณหาดับเป็นช่วงเวลาที่ความโลภความโกรธความหลงดับแต่ในทางกลับกันถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะในช่วงเวลาที่มีผัสสะในช่วงเวลาที่มีคอนแทคระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกช่วงเวลานั้นแหละครับคือช่วงเวลาที่ความโลภความโกรธความหลงเกิดและนั่นคืออีโก้คือตัวตนเกิดขึ้นมานั่นเรียกว่าการเกิดแล้วครั้งหนึ่งคือความทุกข์ครั้งหนึ่ง
แล้วลองจินตนาการดูสิครับว่าวันหนึ่งเราต้องคอนแทคกับอะไรมากมายเราเกิดเราตายไม่รู้กี่ครั้งทุกๆครั้งที่มีตัณหามีอุปทานในคราวที่เราต้องสัมผัสกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นคือการเกิดหนึ่งครั้งในความหมายของหลวงพ่อพุทธทาสโอเคนะครับ today I brought the symbolic function of the Four Noble Truths and it is considered as the greatest knowledge in the Buddhism and that's what the Buddha discover and make him become a Buddha, the great teacher of the bird, the transformation of the mind from the ordinary people become the noble people. I today would like to thank you very much for our audience, all the listeners that come together and listening to my discussion, my talk today. We will come back to see you again next Saturday, which will be New Year Eve, early morning. I wish you all happy and Merry Christmas. And thank you again. Bye bye. อนุโมทนาอย่างนี้นะ